Y llegó a casa una nueva figura de Wolverine celebrando los 85 años de Marvel. Vamos a ver qué tal está. Checa el esculpido y la aplicación de pintura digital en este rostro de Logan. Y el resto de la figura no se queda nada atrás. Mira el esculpido, el diseño. Wow, toda esta pelambre. La verdad es que es una chulada con todas sus articulaciones. Como accesorios tenemos este par de manos intercambiables, derecha en palma, izquierda señalando con el dedo índice, un par de puños derecha e izquierda, rostro enmascarado de Logan. Ya lo dijimos, articulaciones de lujo en esta figura de Wolverine. Wow, bastante fotogénico este Logan. Muy bien el nuevo esculpido de estas manos en garra, excelente el diseño, hace que se vea muy bien esta figura. A mi gusto nos hacen falta accesorios en esta nueva figura, pero sin duda es una gran figura de Wolverine.